Good morning, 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 morning. Soifua manuia i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ioe, ia, a talu ai ona o le leai o se tatou talanoa foi i le po anapo, ia, lea foi ua faaaoga lenei taimi. Misionare o Mona Tuiletufuga, Lei Avia, ia o Lotomua, ia o Leaumoana, Lui, Loi Mulipola, soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ioe. Ia, Selina Amen, ia, o Tatau Samoa Sua. Ioe. Ia, o Vatiana Kovati, Evelina Pologa, vai, ua fai se tou malu taeao. O le kopai koko, ai, kopai koko. Ai, ai, au lelei o puka, la pokopoko au lelei pe o le ulu o kota. Tusa la, a, fai lau morning tea. A, fai lau morning tea. Ia, ma tatou talatalanoa. Afai o le a le mea na e te totoo ai i le taeao, tatou eva ma o tatou taeao lenei. A o le upu o le pese, a, ia e manatua pea, a, upu uma e te fai. Afai sa soona lafo, a, ia, e toe ulufale atu lava. Ioe, pe toe ulufale mai. Ioe, o upu na o le pese. Ioe, upu o le pese a le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gata ai. A, se viiga i nā au lelei upu. A, fai mai upu pese. Afai sa soona lafo, a, ia, e toe ulufale atu lava. Ua i fetaui lelei ma le tatou mataupu lea e alu i le taimi lenei. A, le mataupu lea tatou te lugā lalo ai, a, lea ua tali mai le Atua i lona taimi sao. A, lea la ua i ai le tulaga i mataupu e pei ona faagasolo. A, ia e manatua pea, a, upu uma e te fai, afai sa soona lafo, ia e toe ulufale mai. A, lea la ua tatou tilotilo i ai, lea ua toe faasaga lava mea ia i tagata na lalafo faamatalaga. Ia, o le taimi o le Atua. A, leaga sa fai ma le koesi a latou amio, a o tatou, sa tuu atu i luma o le Atua i tatalo. Sa o tatou tuu atu, ioe, tatalo nai auauna totofi a le Atua, o nai tinā ma tamā matutua. Tuu atu lo tatou faamoemoe i luma o le Atua. Ia, lea ua tatou tilotilo i ai. Ioe, lea ua tatou tilotilo i tatou talia le aso. A, lea faatoa amata taualumaga o le faamasinoga i le taeao lenei. Ia, po o le a se tali faaaliali a o le a mafai ona aumai tauala mai i le tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, ia le Afioga ia Talasa Saaga Atoa. Ae tatou te le i amata, ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu, o le viiga foi i le Matai Sili, ia po o le tatou Atua. Ia, ua mafai foi ona tatou aulia lenei aso fou e faaopoopo i aso o le soifua ma le ola. Ioe, ia, tuuina atu foi nai a tatou fanau i aoaoga, aua le sailiga o le poto mo so latou lumanai manuia. Ia, o le tiute fai a tatou matua o le ave o nai a tatou fanau i aoaoga. Ioe, tatou tatalo i le Atua ia saogalemu lo latou i ai i totonu o potu aoga. Ia, ae le gata foi i lea, ia i ai le mana a le Atua e faamalamalama nisi o aoaoga o le a mafai ona aoaoina e nai alii ma tamaitai faiaoga, ina ia mafai ona faaulufale faigofie i loto ma mafaufau o le fanau, ia, ina ia malamalama o latou foi mafaufau o aoaoga, o mataupu saili, a, ia mo so latou lumanai manuia. Faafeiloai i lenei taeao fou, ia, i le aiga Sa Levi i so o se fatafaitaulaga. E le faapito, ioe, so o se faafeagaiga o lo o tautua, po o fea lava le Ekalesia, laitiiti pe tele le Ekalesia, faafeiloai i lenei taeao fou i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ae le gata foi i lea, faafeiloai i nai o tatou matua matutua, ia, o lo o tapuaia o tatou faiva mai totonu o maota ma laoa. Ioe, ia, i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia, o lo o susue lava le faamalama ma tilotilo mai i si o tatou atunuu, ia, po o a ni mea o tutupu atu ai. Ioe, faamalo, faafeiloai atu ai i lenei taeao fou. Ia, uso ma tuafafine o i ai i galuega, ioe, i latou sa galulue mai le po anapo, lea faatoa manava nei i le taeao. Malo le soifua manuia. Ioe, aemaise ia o nai o tatou uso ma tuafafine o i ai i galuega faavaitaimi, faafeiloai atu i lenei taeao fou, tautuana le tapuaiga a nai o outou aiga, matua, taitoalua ma fanau, ia o lo o tapuai atu i Samoa nei, ia aua lo outou alofaiva ai i tiute ma faiva ma galuega o ua tuuesea ai po ua malaga atu ai i nā atunuu. Ioe, ia, tatalo i le Atua ina ia maua mafaufauga lelei. Ia, ae le gata i lea o le mamalu lautele o si o tatou atunuu, o aiga, o uo, po o fea lava le itu o le lalolagi o e mafuta mai ai, a o oe o se Samoa, ia, po o nisi foi ua mafuta atu i nisi tagatanuu o nisi atunuu, ia faafeiloai atu, malo le soifua manuia. Good morning! Faafetai i le Atua ua tatou aulia lenei aso. Ia, ua faaopoopo foi aso o le soifua latou ma le ola i le aso 13 lenei o le masina o Iuni, aso Faraile, Friday, le aso o le tupu i kamupani ma nisi o pisinisi i Samoa nei. Malo le soifua manuia. Ia, tatou faafetai foi i le tatou lagolago, ia le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, ae le gata i lea o le faletua ia Fuimaono Sufali, ia, ma le nofoa-alo. Tusa ai foi ma le aumai pea o le lagolago i le tatou, i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, aua ne i galo. Fai mai le Afioga i le Alii Pule i le tatou polokalame i le Aso Lua, ua toe faaauauina le pau ua oo i le 50%. A tatou talanoa i le alu i le 50%, ona tatou tilotilo laia lea, ua afa le tau. Ioe, ua afa le tau, o lou avanoa lelei lenei e faameafale ai lou maota. Afai o lea ua toeitiiti lava uma lou fale la e fai, taimi lenei o le totogi loa. Totogi manu lea ua afa le tau. Totogi loa manu lea ua afa le tau. Ua oo i le 50% le tau o tatou oloa, seki nofoa, o laulauai, o oloa uma na e aoga i totonu o lou maota fou. Ae a faapea foi o la e i ai ni, ia ni tulaga fale ua tuai, ia vaavaai, outou o lo o aumau i fafo i atunuu mamao, se i vaavaai mai le sefe ipu a le loomatua po ua tatau ona sui. Ioe. Ia, se i vaavaai mai le moega o si toeaina ma si loomatua, ua tatau ona sui. I te i ua pau si toeaina po o si loomatua i luga o le la moega. Ioe, sui, sui ai ma le faamalu, la e maua uma i le mootoga. Ioe, a o le tulaga lena. Le pau ua alu nei, ua oo lava le isi isi tau o isi oloa i le 50% le tau pau ua i ai le faapitoa. Aua ne i galo foi, o lo o faagasolo le tatou faapitoa i tatou masini. $165 i le itula e faatino ai lau galuega, le faatoaina o lou fanua, ia po o le a lava le galuega o fia fai. O le suaina o le auala, ia tapenaina o se maota fou, o galuega na faafaigofie mo le vave, fesootai le motoga e faaaogaina le masini. Ioe. Ia, o le isi tulaga, le tatou faapitoa mo le mo a tatou nofoa falesa. Ioe, le maota o le Atua, le maota o le galuega a le Atua, ia, faatotoga i nofoa mai le motoga. I le tulaga lelei o aiaiga ma faiga faavae ua limataitaiina ai ia galuega foi, ia, po o nisi o faapitoa a le tatou motoga. 30% deposit, tusa ua faamamulu atu le oloa i ou aao. Ioe. Ae 3 tausaga, totogi ai le 70% lea e totoe. E i ai ia ona aiaiga faapitoa. Ia pei la o le tulaga lena, faafesootai le tatou motoga 2464 3188 ma le tatou faletalimalo, le Motoga Hotel 2701. 2701, afio mai ma susu mai. Ioe. Fai malologa i le tatou Motoga Hotel, ia, aua le tulaga i le faagasologa foi o fuafuaga. Ua uma ona toe faalelei, ua uma ona toe faatulaga lelei i se suiga fou le tulaga o le tatou foi nei motoga i tulaga i potu ma tulaga i mea faapena. Ia, se ifo le faafetai i le susuga ia Mase Josh Mase ma le tatou Precise Samoa. Ioe, faafetai foi i kamupani a le Precise, ia mafai foi ona tuua ia tatou polokalame i luga o le YouTube, ia ua mafai foi ona maua ai se seleni a Kota, ia aemaise le mamalu o le atunuu o lo o i ai le taleni o le musika. Ia, po o le a lava lau taleni o i ai, taumafai e agai i luga o le YouTube e maua ai sau tupe. Ioe, ia ae fesootai le tatou precise pe a maea ona e ausia uma tulaga e pei ona faailoa mai e le tatou precise Samoa. Ia, a o le a tatou talatalanoa, ona e talitonu le agaga ma le faamoemoe, ia, o lo o tatou tulituli foi le taunuuga o le tatou mataupu i Mulinuu. Ia, a o lea la o le a tatou talatalanoa i lenei taimi o le taeao. Ia, ona tatou faagasolo ai laia lea mo le Pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, ia, tatou talanoa. Ua le uma lava le fia talatalanoa i le mataupu. Ia, o mataupu e lua ua filifilia i lenei taeao, tatou te amata i le mataupu lea o le resitala mo le faiga palota. Ia, e ao ona logo puialii si o tatou atunuu, e le i ausia i le mamalu o le atunuu ua uma ona resitala le 70%. Ioe, le 70%. O le tulaga o lo o i ai i se tala lata mai, o lea i le va o le 65% i le 70% ia le tulaga o le atunuu ua uma ona resitala. Lona uiga, tatou te tilotilo i se tulaga 30, 35% o le atunuu e le i resitala, tele lena fuainumera. Ia, ae lea ua toe 3 vaiaso. E uma le vaiaso nei, totoe ai vaiaso e 2. Susu mai e fai lau resitala. Ioe, taimi nei a tatou ua tulituli le tatou taimi, susu mai e fai lau resitala. A mafai ona e agai online, ia, e leai se tulaga o i ai. Agai e fai lau resitala ma le tulaga foi lea a fai i luga o le online, ona e susu laia i le Ofisa o le Faiga Palota i Mulinuu e fai ou tulaga lima. Ioe, o lou sao taua, aua ne i o tatou manatu po o le a le uiga, aua ne i o tatou toe fesili po o le a le uiga o lea mea o le resitala ma le palota. Vaai, o lou sao taua lena i le filifiliga o taitai o le atunuu. Ioe, o lou sao taua lena. Aua la tatou te fesili foi gale, ae tatou te mafaufau, o lau filifiliga i taitai o le atunuu, e te momoli mai ai le sui o lo o e manao e faaleoina ou manaoga i totonu o le Palemene. Ioe, ia, o le tulaga lena, omai e fai le tatou resitala, vaai te i ua maea ane, aua e 2,000. Ia o fea la mai lena 2,000 e totogi ai le tatou sala? 2,000 lou le resitala. Ae afai e te resitala a e le palota, e $100 lau sala. Fea la aumai ai? Ia lea o lo o tuitui mai lava le Komesina o Faiga Palota, ia le afioga ia Toleafoa John Stanley. Ia, po o le afioga foi ia Tuiafelolo John Stanley, ia o le Komisi lea o Faiga Palota, lea o lo o tuitui mai lava. Susu atu e fai lau resitala, resitala i tatou nofoaga ua faatino ai le resitala, mo i latou e lata po o i latou i le itu lea i sisifo o le atunuu. E te lata agai i le fale taalo i Tuanaimato, afio i le fale taalo, le Gym One, le Gym One i Tuanaimato, fai ai lau resitala. Ioe, mo i latou le itu i sasae faagasolo mai agai i le taulaga, afio ane i le Tate Building, fai ai lau resitala, ia mo le faiga palota. Mo outou o lo o resitala online, ia, e te susu sao la i le Ofisa o Faiga Palota i Mulinuu e fai ai ou tulaga lima. Ioe, ia, pe a faapea ua mafai ona e ausia uma tulaga online e fai ai lau resitala, ia, ona faamatuu atu loa laia le lau fuainumera po o le numera o lau palota e te alu e fai ai au tulaga lima. Faigofie, ae onosai mai si o tatou atunuu, tatou tulituli le numera o le faiga palota, ia, ia atoa le tatou 100% o le atunuu ua uma ona resitala. Ia, mo outou o lo o malaga i galuega faavaitaimi, lea ua i ai le faamaninoga, e leai se afaina. Tou te le sala la outou pe a faapea o lea tou te i ai tonu i le taimi lenei i fafo i galuega faavaitaimi. Ia, ae mo i latou o lo o i ai i Samoa nei, e tatau ona fai le resitala. Ia, pei la o le tulaga lena e logo atu ai foi i si o tatou atunuu. Ia, tatou see mai i sui tauva mo le faiga palota. Ioe, ese momoli lava le agaga faafetai i nisi o sui. Aua e i ai nisi o ripoti na oo mai, na oooo lava ia talanoaga a nisi o nuu ma itumalo i le tausailiga o le tofa, po o ai le sui e alu a o ai le sui e nofo. Ioe, ae faafetai foi i le tofa a nisi o le atunuu sa seei nofoa o itumalo nei i totonu o le Palemene, ia, i le tafa o latou finagalo, ma talia, ioe, o ai uma e fia o i le palota, o. O mea na e tau o tagata e mama loto ma tagata e faatasi o latou mafaufau i le Atua. Ioe, o ai, aua le vaoia, ioe, aua le vaoia le aiatatau a le isi tagata soifua. Aua ne i taotaomia. Ioe, momoli ai le agaga faafetai i nisi o sui, lea ua latou talia ia le tulaga foi lea, tatau ona i ai nisi e latou te tauva. Ioe, e le o se nofoa na o se tagata se toatasi. Ioe, nofoa e fai ai le filifiliga a le itumalo. O ai e finagalo le itumalo e seei mai lea paeaiga ma lea paeaiga. Ia, afai foi ua finagalo le itumalo ua tatau ona fai sau malologa, ia malie. Ioe, ae o le mea e taulia i le silafaga a le Atua, o le agaga mama na faatino ai lea faamoemoe. A foi pei ona ou fai atu i nisi o tatou talanoaga, a malo mai le sui tauva i le faiga palota, oka, o se tulaga e ese foi lagona. Ae a malo mai le tulaga foi lele o le taotaomia ai o aiatatau a isi o lo o fia tamomoe i le faiga palota, ke iloa la lau tala, e ese foi lagona o le mea lena. Ae a faapea e toafia e o i le faiga palota ae e malo mai ai, e te faalogo atu lava i ou tino, e te fealuai foi i le mea e te fealuai ai, o lo o ta pea le logo i ou taliga, o oe o le tagata manumalo mai le palota. E te le i sau i se isi auala, e te le i sau i togafiti, e te le i sau i se tulaga foi lea o le faamafiti, e te le i sau po o le a le i lalo ifi, leaga e sau i le filifiliga a le itumalo, ia e pei la ona i ai le faiga palota. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena, lea ua maua mai le tala i nisi o itumalo, malo le faitofa, malo le tuutuu loloto, le tuutuu mamao o le tofa, ia, ma faataga ai nisi o nuu ma alaalafaga, o ai e fia alu e palota e avea ma sui tauva, alu, alu e fai lau, alu e, e le iloa lava le mea e fiki i ai le finagalo o le itumalo, ae o le tatou lava atunuu, tatou, tatou agai, tatou agai i luma, fai lau palota, aua ne i taotaomia lau aiatatau, aua ne i faamataua e se isi lau aiatatau. Lea ou te taua atu ia te outou, aua ne i outou talitonu i le upu lea, e iloa uma lava tagata tou te palota ai. Se! E oo lava i le Komesina o Faiga Palota e le iloa le mea sa e palota ai. E oo lava i le tagata lea e nofo i totonu i le Komiti e le iloa. E oo i le leoleo lea e tu i le malu o le Malo lea e tiute i le mea e fai ai le palota, e le iloa le mea sa e te palota ai. E le iloa po o ai. Ioe. Aua la ne i faamataua si o tatou atunuu, aua o le isi lea la mata'u nei faapea, e leaga ou te fefe, lea la ou palota i le sui lea leaga o lea ua fai mai le Komiti ou te palota ai, leaga e latou te iloa uma, te i ua iloa au faatea au ma le nuu. Aua ne i toe tupu mai na mea. O se mea mataga, ma o se mea faatoilalo atunuu faatemokarasi. Matuai toilalo lava le faatemokarasi a Samoa i uiga faapea. I lou talitonuga, i sui faaolioli mo le palota i latou na seei nofoa o le Palemene i paeaiga lea ua mavae atu nei, lea ua toe sauni, e le o i ai se agaga o i latou na i tulaga i mea faapea. Ae i ai lou talitonuga, o Komiti ma i latou matai o nuu, lea e o e kuku le afi, lea e o e kafu le afi. A o i latou o lo o faasauni, tai pei o i latou na avea ma faipule i le paeaiga na tea nei, le paeaiga faataape nei, e le o i ai se agaga faapena. La e nofonofo si fai, ia le sa avea ma faipule i le paeaiga na tea nei, ma tatalo i le Atua ia toe aumai lona sona avanoa, pe toe a finagalo i ai le Atua lelei. A o tagata ia e feoai mo mea o komiti a sui, se o tagata na lea e oti ai le mea. Tagata na lea lea na fai faamasinoga pe a uma. Leaga foi lea ua o e fai ua soli le Tulafono. Ioe, lea ua o e soli le Tulafono. Lea ua femisaai i le momoli e isi sui, e isi komiti o tagata o le nuu. Ni kou tagata, ni kou fanau. Ioe. Ni kou fanau latou e tou te vevesi i o, pule le tagata i le taavale oso e alu e fai lana resitala. Se aua le faia le mea e vevesi ai. Aua le faia le mea e maimau ai taumafaiga a sui tauva. Ioe. Aua le faia le tulaga e maimau ai taumafaiga. E le taugofie tulaga i tapenaga. Aua le faia le mea e, e a foi nei, i le tulaga foi lea a fai le faamatau. Tuu le tagata palota e fai lana filifiliga saoloto. O lou faamatau, a, ia, o se matuai solitulafono lava. Ioe, o se matuai solitulafono. Ia, o le tulaga lena, le tatou atunuu e le i faia le resitala, o mai fai le resitala. Fai le resitala ma e palota. Ioe, fai le resitala ma palota. Aua ne i i ai se tulaga faapea na o le faia foi o le resitala, ae palota. Palota, ave lau, lau palota i le tagata ua e faatuatuaina o se, a, o se tagata e agavaa ma faatinoa mea o lo o e manaomia, ia, i le taimi foi e tulai mai ai. Ia, tatou faasee loa i le tatou talanoaga i le mataupu lava lenei. O si au tapenaga lea sa tuu e talanoa i ai anapo, ia ae peitai, faamalulu i si o tatou atunuu. Ia, ona i ai foi nisi o vaega sa faapea ona faatasi atu i ai, ia pei ona i ai le matou faamoemoe foi ma le tatou motoga. Ae se i onosai mai lava si o tatou atunuu se i ou tilotilo atu lava i le vaega lea. Faamolemole lava lea ua i ai si a tatou tulaga manaia lea ua vaai atu ua taunuu mai si a tatou ripoti mai le Faamasinoga, tatou talanoa ai lea, faamolemole lava. Ia, vaai la i ai le manaia, ioe, matagofie. Faafetai i le Atua o lea ua maua mai si a tatou update mai i le Faamasinoga i Mulinuu. E pei ona i ai lenei taeao. O le mea lea sa talitali. Talitali tagata o la e nofo i autafa o le Faamasino mo se tatou update. Ioe, ia o se tala lata mai i le tatou Faamasinoga i lenei taeao. Ia, o lea ua toe faataape po ua toe faamalolo galuega a le Faamasinoga seia aulia le aso Lua o le vaiaso fou, ae o le a fai pea feutagaiga a loia i itu e lua ma le ma le Faamasino, ia, i nisi o vaega. Ae o se o se o se tatou tala fiafia, o se tala fiafia ma o se tala matagofie mai le Faamasinoga i Mulinuu, o le tele o moliaga e faasaga ia te i latou e pei ona aafia le mataupu lenei, o moliaga ina ua toe sui le molimau a Marie. Ina ua toe sui le molimau a Marie. Ioe. O le tulaga la lena, i le tala i le faaataataga maiga o le mataupu mai totonu o le Faamasinoga i le aso, pei ona momoli mai le tatou ripoti, E atagia mai o le mataupu i le tulaga i le hit and run, ua kilia, po ua aumai se tala faafaigofie, e faaono kilia suafa o i latou nei mai faufauga ma tuuaiga uma a leoleo e faasaga ia te i latou ua molia. Ioe. Pei la o le tulaga lena, ia, ua matagofie lenei taeao fou i se ripoti mai totonu o le Faamasinoga. O lea ua maua mai se faamatalaga, ia, ua faamalolo galuega a le Faamasinoga i le aso, seia aulia le aso Lua o le vaiaso fou, ia, ona toe tau, ona toe amata laia lea o taualumaga, ia, ae o le a galulue ia leoleo ina ia kilia moliaga o i latou uma nei na faavae mai ina ua sui le molimau a Marie. Ioe, lona uiga, ua matuai toe ese lava le tulaga lea ua, o le a tatou tilotilo loa i i, i se ripoti lea na aumai e le Faamasinoga, o le a agai loa i le taupulepulega e faaoo le oti, po o le a sailiili molimau o le fana ma le taupulepulega lea sa taua e Samuelu i lana molimau, e faaoo le oti i a foi nei a le tatou i le Afioga i le Taitaifono, ia, ma le sa avea foi ma Minisita o le tatou ia Olo ma Laaulialemalietoa. Ioe, o le tulaga la lena i le faafofoga foi o si o tatou atunuu. Ia, pei la o le tulaga lena. Ioe, lea ua malolo tulaga i le faamasinoga. O le a, i le faamatalaga lea Manu, o le a i ai le tulaga e faaono kilia uma moliaga. Moliaga ia na faasaga ia te i latou ia e faavae mai i le suiga o le molimau a Marie. Le suiga o le molimau a Marie. Lea na faapea mai ai o taupulepulega, o faufauga. O moliaga uma la na, lea o le a i ai le tulaga e faaono kilia, ona o lea ua toe foi a Marie i lana faamatalaga e pei ona i ai. Ioe, lea ua toe foi a Marie i lana faamatalaga e pei ona i ai. Pei la o le tulaga lena, faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu, e pei ona i ai taualumaga o le faamasinoga i lenei taeao. Lea ua tuu i le vaiaso fou i le aso e toe faaauau ai ia molimau, e le gata o povi ia, a mea se i aumai i luga le aualii ia. Se i aumai i luga le aualii ia, le aualii ia lea na taua e Samuelu i povi. Se i aumai i luga tauofe. Ioe, se i aumai la i luga ma tauofe. Ioe. O i, e tatau na matuai iloilo lelei ai i ma le molimau a le alii lea o tauofe e uiga i lona, i le mea lea. Ioe. Lea la, pei lava e sese le taamilosaga lea na i ai le mea lea i i. Aumai tauofe i luma o loia nei, se i tavili e loia nei le tulaga o le faamoemoe. Ioe, se i tagofi atu la loia nei, e matuai faataavili le mea. Ioe. Se i onosai mai lava si o tatou atunuu, lea ua toe maua mai le isi a tatou ripoti mai Mulinuu. Ia, vaavaai la i ai. Moliaga uma e faasaga ia te i latou nei e aofia ai lio faataumalama, o fepuleai, o Laauli a le Malietoa, o Lisa Smith, i le upu faigofie ma le upu aulelei, togi i fafo i le faamasinoga. Moliaga ia e aofia ai le faufauga, a taupulepulega e faasese galuega a leoleo, a togi i fafo i le faamasinoga. Ioe, o mataupu ia o le a agai ai a le talanoaga i le vaiaso fou i le aso Lua. O le a taumafai le faamasinoga e saili mai i luga a le molimau lea a Alatanu a i Povi. Ioe, ma le tulaga i le fana lea sa taua e Samuelu na ave, na avatu e Lealailepule ia te ia e faaoo ai le oti ia ia Laauli a le Malietoa ma le susuga ia Olo. Pei la o le tulaga lena, o mataupu na, ae ua tuu le avanoa e pei ona aumai e le tatou molimau faatuatuaina mai totonu o le faamasinoga, ua tuu le avanoa i loia itu e lua ina ia vaai ma tilotilo i isi moliaga ia o le a toe faaauau le vaiaso fou, ese ai moliaga ia ua tauai i fafo o le faamasinoga, ina ia fua mai ai molimau o totoe e talafeagai ma moliaga ia. Lona uiga, a o a ni moliaga o totoe e faaono faaauau le vaiaso fou, e sue mai la ma molimau. Ioe, e sue mai la ma molimau i le mea lea. A lona uiga, o le tulaga i povi e faaono sau Alatanu, sau ma Tauofe. Omai e talanoa i povi ia. Ioe, omai la se i talanoa i povi ia. Aua e atagia le molimau a Marie i nai au ia faamaumauga na ou tago foi au ia faamaumau. Sa nonofo i luga i malolo lelei ma Sivai ma Sam. Sa nonofo i luga i malolo lelei ma Sivai ma Sam. Ioe, i le 2023. Na toe alu Sivai a aumai Marie i le vaitaimi o le aso maliu i le 2023. Latou mafuta loa laia lea i luga, le mafuaaga loa ia Sivai aumai Marie. Ia sau sui sana galuega, fesoasoani i le tausiga o lona aiga. Sau loa laia lea, omai latou nonofo i luga i malolo lelei. Ioe. Ia, tatou agai la se i o tatou tulitulimatai ia le vaiaso fou, po o a ni moliaga o totoe mai le mataupu lea ina ua uma ona kilia moliaga e faasaga i le Taitaifono. Talofa e i nei tagata. Laauli e le Malietoa, Fepuleai Faimata, le Tofa Lio Faataumalama, le tamaitai ia Lise Smith, ia, o si tama o Samuelu ma si ona toalua. Ioe. O moliaga la e faasaga i fau, o moliaga faapea mai faufauga ma taupulepulega e faasese galuega ina ia aveeseina le amiotonu o galuega a leoleo, a lea ua togi i fafo. Ioe. Ia la saga omai lava e fia faamaoni i luma i i. La saga omai lava e fia fai le fia faamaoni, ua matuai atagia faufauga. Ia se vaai ua oo le tuiga mo le tafolo. Ua oo le tuiga o le ave loloa o le tafolo ua aumai i luma le taumafai e fafau se mea e taulega ai nei tagata. Ioe. Se vaai ua oo le tuiga o le ave loloa ua aumai i luga. Fai mai Marie, e le i faia sana, e le i tupu na mea. Ma e le i faia foi sana faamatalaga i lena mea. E le i tupu. O le a la le mea la le fai le tala Marie? O mea na fau e leoleo. Se i faauta la i ai. Ia a lomi lomi ave loa Marie i le faiga o tou suesuega, na tou tagofi laia tuuai i luga o i latou nei. Ua tau na tou o ese ma le Matagaluega. Ua tau na tou faamavae. Komesina o le taitai leoleo lea na Tupai Sapani, aualii uma ai e aofia i le mea lea, ua tou fail, mataga, top cop, mataga. Ioe, mataga. Faatoa oo lea o se failaleoleo i se toilalo popo, matuai soli vae o le faamasinoga le galuega a leoleo sa fai. Ua tatou faauta la i ai. Leaga ta lau post. Ma e, i lou lava talitonuga, le faaaliga o lou manatu, ua tatau ona faamavae Logo. Ua tatau i le Komesina ia Auapaau Logo i tino, faamavae ma talitali se i vaai pe toe faasaga atu mea ia i ai. Ioe. Talitali, sole, o le isi ou popolega, a, le isi ou popolega i tagata nei, lea ua aliae mai ai ma le isi mataupu matautia i le molimau a Marie. Fai mai Marie o lona uncle, si malu o le Malo, tulou lava aiga i matua ma i latou e i ai o latou sootaga i le susuga i le alii malu o le Malo ia Peniamina. Ioe, lea sa gatavaleina i lenei mataupu, lea sa tulai mai Fasitoo. Lea na tau e Marie o lona uncle, ma o le tagata lea sa fautuaina ia e tautala ma tumau i le faamaoni o lana molimau. Talofa e i si nei auauna, talofa e i lea malu o le Malo, i lona naunau ina ia saili le mea moni. Ioe, e faaogooo i ai le suesuega. I tua atu o le mea lea, ua tatau ona tautala mai. O ai foi le suafa o si toeaina lea na faga ia, lea sa tagatavaleina ia le malu o le Malo, Pokati. Ioe, ua tatau foi ona tautala mai Pokati po o le a le mea lea. Ioe, po o le a le tulaga i le mea lea. Se i tatou faauta le matautia. Ua sao lava le alaga lea e fai, ua le o toe malu le atunuu i leoleo. Tulou lava, faatulou lava i nai malu o le Malo ia te i latou maualuluga o latou tulaga o lo o galulue ma le punouai i le faatinoga o le latou tautoga, o le loto faamaoni faatino latou galuega. Le aofia fua a outou se faamatalaga, ae faasaga tonu le faamatalaga ia te i latou nei, le auvaega ia aliali i le mataupu lea. Fai le tusitusiga a le isi Komesina Lagolago, fai lana tusitusiga i luga i le upega tafailagi. A, fai mai le mausali o latou molimau ua i ai. A, e saili ai le amiotonu lea. Fea o i ai? Fea o i ai? Ua ma la le fee. Ua ma, ua ma la le fee. A, ua ma ea la, mataga. Mataga. Ua ma. Ka fio la i le mataga. Ka fio la e tou te feoai mai ua iloa e Samoa le mataga. Ioe. Matautia. O le a la le tua pakatua o le mea lea? O le a le tua pakatua o le faaiuga a le Komesina o le taitai leoleo na faia le suesuega ma i latou ia? Ua tatou iloa le taunuuga. E su, su nei. O le mea e tatau ona fai. Mea e tatau ona fai. A o i ai la ni au tupe o outou ia, o toe i ai ni tou tupe e totogi ai su ia? O i ai ni tou tupe? Leaga ua matuai tauvalea tamaliiaga o tagata nei. Ioe. E le gata ua upuia po o a taualumaga o lenei soifuaga, aliali le mea lea i luga. Tulou lava le afioga i le alii sui faaolioli o po o le sa avea ma faipule o Salega Nu.1, ia Fepuleai Faimata. Ka tuuaiga na talomi e le, e lea tamalii Avoka Amali. Ioe. Mea lea sa tatau ona faaeteete ai le tusitala e tautala le gutu. Sa tatau ona faaeteete i i. Ioe, tusitala ia na lipotia mai a mea ia. I lau tilotilo i le tou mea lea na fai, tau faaleaga. Ua vaai loa matutua ia, tulou lava Amesene, Leilua Amesene ma, ma le, ma le, ma le President o le JOS. Aumai i se isi gagana. Aumai i se isi, a manao e lipoti, aumai se gagana e atagia ai, e le o eleelea lou loto. A o le lipoti lea na lelea mai luga, ua tau mai mo mea o pulū muvi, ua tau mai mo le lomilomi ngā avoka. Leitioa a pala le matou avoka la le i tua. Leitioa a pala fua o le matou avoka. O lea ua matua fai le lomiga avoka, le faigaluega ai ma isi tamaloloa i le, i le, ina ua uma news ia i le po. Ona lea, ua fia lomi le avoka. Talu talu ai le aumai o ia news faavalevalea e atagia ai le tau faaleaga. Ua e moni lau tala, tatou te toe i le mea lea. Aumaiga o le news, aumaiga o le faamatalaga. O i ai se, e moi o mea gagiga i totonu o le faamasinoga. Ae mo mea o tagata, fea fai mai e aooga, ua pasi, ae o e aumai le mea e faaleaga ai. Le a la le tala e aumai i le mea lea? Le a mea na le teuteu ai upu? A, le a mea na le teuteu ai pei o si tamai tinā tusitala ia o Leilua Amesene? Tulou suafa o nai nei tusitala. Ioe, Lagi Keresoma. Le a mea na le faaaoga ai se isi gana? Vaai le matagofie o le upu. A, lomilomi ana mea e patino iā ia. A, o le lelea mai lea i luga, le lomilomi ngā miok, ka fio lae makanga. Taumafai e faaleaga ai le tamaliiaga o sia tamalii. Le a le vaai i le va o Fepuleai ma si ona toalua, tulou lava le faletua. Le a le tilotilo a oe le tusitala i le va o Fepuleai ma lona toalua. Mautinoa, lea faatoa kilia le mafaufau o si faletua, tulou, leaga o mea tutupu. Lea faatoa toa kilia ina ua fai mai le faamasinoga ma fai mai Marie e le faamaonia. Ioe. E le faamaonia ngā mea, o mea na fafau e leoleo. Ioe. O ai la leoleo na fafaua le mea lea? Ia la fia ai fia ai le avoka. A, la ku'i ku'i le aveloloa mo le kafolo. Ae oso fai le tuuaiga e faasaga i le sa avea ma faipule. E le gata o le va o Fepuleai ma si ona toalua, tulou lava, le va o sia tamalii ma siana fanau, le va o siana fanau ma ma uo a lana fanau. E le faigofie. E le faigofie. Le va o Fepuleai ma lana faifeau, le aulotu, le nuu ma le itumalo. E le faigofie. A ua seea seevae ia na tui e Fepuleai i le taimi na lelea mai ai le mea lea i luga o le media. Ta te faalogo atu i lota tino auoi, pei e alu ai le pau tipitipi o le masini, tulou le gagana. Malosi o le taufaaleaga. Ioe. Le a la le mea ua oo i ai? Le a le tulaga ua oo i ai? O le matuai le lelei. Se i vaai le tou faufauga, le mimiloga o le molimau a Marie, ina ia tou taumafai e loka Laauli a le Malietoa. O ai la le masterman nei i tua o mea ia? E i ai lou talitonuga, e i ai le mastermind lea na control ina atoa mai le operation lea. What you call, o le operation le mea lea. O le operation lea, taumafai e falepuipui ai Laauli a le Malietoa, falepuipui Fepuleai, o Lio Faataumalama, o Lise Samuelu Sivai. Ioe. O le matuai matautia le operation lea na oso mai totonu o le Ofisa o Leoleo. Matautia. Matautia. Leitioa ka vaai le body language. A, taimi e fai mai faatalanoaga. A, ta te vaai atu lava foi lele pei e u le laulaufaiva. La e fiu a le laulau e tau faamatala mai le mea moni. A, a o lea ua fosi, fosi e le tiapolo. Ioe. Tai pei e molemole solofanua, tulou. Na vaai loa i lona fili, ta ese, a le te taumafai lava ita e mimilo. Faapena le gaoioiga o le mataupu lea. Ioe. Faapena gaoioiga o le mataupu lea. Tafio lae le tauvalea. Tafio lae le mataga. Ioe. Tafio lae i le matautia o le taufaaleaga. Tafio lae i le faufauga i le molimau a Marie. Faamaonia mai e Marie le Pasika. Faamaonia e Marie le faalavelave na tupu. Faamaonia mai e Marie le faigaluega Samuelu i le fale inisinia o Esau. Ua vaai ai. Ua vaai ai. Laga gagiga le faamatalaga a Samuelu. Gagiga le faamatalaga a Samuelu. Le taaliolioga uma lea, lea ua taumafai ina ia pugipugi le mea moni, ae taumafai e molia le tagata sa vaai i le mea sa tupu. Na tulioso loa laia fai mai, e le i faigaluega le alii na i i fale inisinia ma le a ma le a ma le a. Ioe. Tulaga na. Mataga. Ioe. Ia mo ke tusitala, aua o Kota e le se tusitala. Faapea na ou aoga faatusitala. E fiu foi la e fai mai ia te au ma le ituaiga tulaga foi lele. Lea la u tapena e fofola le fala i le mea lea. Ioe. Aua le soona tautala le gutu, ae mafaufau o ia na i tua o mea uma ia. Le tusitala lea. Aua la le fia lagalaga maa mai ia te au. Aua le fia lagalaga maa ma fia ola mama mai i. Aua le fia lagalaga maa. E pisi lava leoleo e sue Samuelu i le taimi na, le iloa e le tusitala lea le mea la e i ai Samuelu. Aua le fia lagalaga maa. Ioe, o lea ou te nofo ma le ata atoa lava. Aua le tautala. Aua le fia laulau aivalea. Ou te aivalea i le mea o le tusitala leaga ou te le i aoga faatusitala. Ioe. Ou te, pe lau mai lou aivalea e le o se tusitala, ou te ioe i ai. E le o au o se tusitala. Ioe. Ia faafefea na fai mai isi tusitusiga fai mai e le i tutulu le tamaitai loia. Ioe. E te le i ai le taimi na toulu ai loimata o le tamaitai loia, tulou lava si tuafafine o se alo e faasino i le atunuu ia Leinafo Taimalalagi Strickland. Tulou. O le tusitala lea, lea ua sau, lea ua, ua, ua sau le tagata. Pau lea, ke le i vaai au ia Lagi i lana Facebook, po ke vaai ia Amesene i lana Facebook. Ke le i vaai au i tusitala a le Observer i latou Facebook. Ma ke iloa uma Facebook a le vaega lena. Ke le i vaai au i tusitala a le TV tasi a latou Facebook. O e loke mai ai le issue lea i luga. Leai, mea la na e tau mo mea o tagata atamamai i le galuega. A o le fia oso lea e uiga. E uiga na mea ia e fai. A o lea ou te nofo ma le ata e fofola atu. Ioe. Ioe. Lagona na tutulu. Ia la faafefea ona fai mai na ia toatasi ma tagata na i totonu o le faamasinoga. Ioe. Tuu ia. Tuu. Ioe. Mafaufau lelei. Ua te i lava lea ua toe sui le pito ua e oso i ai. A e oso atu loa, ae tu loa le e. Ioe. Leaga o lau tala lea, sa lua talanoa ma le Komesina, sa lua talanoa ma le Komesina. Oe lea le tusitala. E te fai mai lava oe ia na lua talanoa ma le Komesina. A o le a la le mea na e le fai i le Komesina le, i le taimi na e iloa ai le mea na i ai Samuelu. I le mea na lafo mai ai tupe i fafo e totogi ai le loia a Samuelu. Le mea na ave ai tupe e ave i le fanau a Samuelu. Tuu! Ua fetaui lava lou oso atu le vaa na ae mama loa. Na ua e goto atu ai ma oe i lalo. Na ona ou faapena atu. A o lea ou te nofo ma recording ma mea uma lava, isi mau mea uma mai totonu o le Matagaluega na sau ia oe. Ae na taofiofi lava kota. A o lea ou te vaavaai atu i tusitusiga, pei ua sau e against le tagata e le i aoga faatusitala. Ioe. Tusa pei o lea ua sau e, e, e fai mai le tulaga foi lea laga o, o, a, o, o au, e le o au se tusitala, a ua na fai mea polokalame a Kota, o ou fai atu, o Roger e le o se tusitala. Ioe. O Roger e le o se tusitala. O lau oe ngā matafaioi faatusitala. Ioe. O lau oe ngā matafaioi faatusitala. O Kota, o le tautala. Ae le o se tusitala. E tautala Kota, e le o se tusitala. O oe ia, o le tusitala. Ioe. E fekau ia lou puga atu le vaa lea ua sese na e oso mai, ana tatou tutumau pea i i. Tatou fai mea lililo a foi lele e le o iloa a mea na tatou, le a le galuega sa fai ia Samuelu ma lona a. Ioe. Pei la o le tulaga lena. Soia ia. Alu alu, alu alu faafetoai lau tusitala, aua te sau faafetoai Kota. O Kota lea e nofo ma le mea atoa. O Kota lea e nofo ma le ma mea ia na lafo mai tupe mai fafo e totogi ai loia a Samuelu ma. Ioe. Na matuai tatou, na matuai tapipii lelei faapenei, aemaise taua na galulue atu i nei, i le totogiina o loia ma mea uma mai le amataga. Ia ua te i a lea, ua e oso i o. E oso loa, na taape loa le faigamalo, e oso loa i o. Ioe, o lou osoga la na i o e te oso atu loa ae magoto loa ma le vaa. Matae o Masiasi, Gata i ina lau tala i le mea lena. Ae tatou toe foi i le mataupu lea. Le gata le tatou talanoaga ia Peniamina. Le gata le tatou tala ia Peniamina. Ioe. Si alii Satini na maimau lona soifua. Ua tatau ona toe tilotilo i lenei mataupu. Auā na matuai, ia, e asa le faiva e le asa le masalo. A le fai mai Marie, o lona uncle Peniamina. Tulou lava aiga o sia foi malu o le Malo. Fai mai Marie o lona uncle. O le tala a lona uncle iā ia, tautala i le amiotonu, tumau i lau molimau. Na oki loa si tama o Peniamina pe na tagata valeina loa lona soifua. Lele. A lele ua tulai mai ma mea ia. Suiaʻiga o molimau, suiaʻiga o le mea. Faiga o le faufauga ina ia fale, o le mea lea, o le target lea. Falepuipui Laauli. Falepuipui Fepuleai. Ioe. Falepuipui a Tofa Lio. Falepuipui Lise. Fea kou tapenaga na tou alaga ai? Le isi ulu sosisi lele i fafo i Ausetalia. Fea? A, ua oso le laulau faasaga i totonu. Omai! Ioe. Ua. Outou uma ia e aafia i le mataupu lenei. Ua avifo le filo ma le gila, sui tau loa le fofoga. Aua le toe tautala. Aua le toe tautala. Kuaʻi matautia le toʻilalo popo. Leaga o lea e alu le igoa o le Matagaluega o Leoleo. Le mataupu lenei o lo o laualuga, o le mataupu o le senituli lenei. Toʻilalo popo ai leoleo. Aua la ne i, aua ne i fai mai le isi pito fai mai le i uma le mataupu. Ioe, le i uma. A lea ua taai fala i i. A lea ua taai fala i le amataga. Se i aumai i luga tagata nei i povi. Ioe, manatua lea na fai mai Asiata sa la talanoa ma tagata lea o Alatanu i tua i le telefoni. Ae musu e sau i luga i le polokalame. Tulaga lena ua i ai. Tatou fiafia ma o tatou faafoi le viiga i le Atua. O le fiafia lena o fai atu ai. Tatou faafoi le viiga i le Atua. Ua tali mai le tatou faamoemoe. Ioe. Le isi ulugalii le i sigi, le malomaloā. Le malomaloā. Le faafafine ma le fafine gutu puaa, tulou. Ua. Sui loa. Sui loa. Sui. Laga a teipe ma koe matala. Ae lelei le sui. Sui a le mea gata ai. A kou alaga mai Afioga Paia a le Atua, koe a paū mai le lagi. Mua nei. Fea le hilo? Fea le ilo? Vaai le ilo po o koe, po o koe sao le kākā o lona fatu. Ma o le kākā o le fatu. Tururum, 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 tururum. A o le a le mea la ua i ai? Tururum, tum, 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 tum. Psss. Ua vaai koe ngā fatu lea ua i ai. A, pe e ai e loi le tino. Le mau le nofo. Ioe. Vaai le ilo. Taualumaga o le faaauauina o le faamasinoga i le vaiaso fou, o le a agai e sunui suesuega ma fesiligia le tulaga i taupulepulega e faaoo le oti iā Laaulialemalietoa ma a fea outou lea sa i le Kapeneta tausi i le Kapeneta lea nei. Le a se tou faalogologo i le taunuuga ua i ai? O le kali foi lea o le faiga palota. Faafetai i le Atua. Aumai le taimi tatau. Tuufaatasi ai ma le faiga palota, ma tou taai fala. Taai tou fala. Tou faufauga na fai i Sitama o Laauli a le Malietoa. Ua nei. Ua nei. Ua. Ha? Kou faufauga. Sau a le isi ulu sosisi lele, le sau mai le isi polokalame fou lele o ai, o ai le igoa, Mafi. Sese le vaa e te oso ai. Fekau ia lou punga atu pei a oe o le kusikala nei. E ke punga atu loa le vaa ae goko loa. Ioe. Sese le vaa, leaga e le faasinoa e le Atua ia te oe le vaa o le amiotonu. E faasino atu e le Atua ia te oe le vaa e te goko atu ai ma e lilo atu i lalo o le moana sausau. Ioe. Ia. Pese mai foi a, a le tama o, a, e le, e le, e le alii na tu'i nei e Pulotu le, e, na tu'i nei ia Feka le gutu, a, susu ai le ofuae. E tu'i le gutu ae susu ai le ofuae. Le a se mea e faapena ona uiga o le taifau. A oo na fefe mo le taifau, e te vaai atu ua pala uma. A. Le toe faaloa se tala i tagata nei. Leaga na matuai samala le tatou taumafaiga. Ae sa, sa o tatou tapuai ma le filemu. Sa tuu atu i luma o le Atua. Ia o le tama o, o ai? O ai le igoa o le alii ulupo'o lea? Angelu. Aua le toe tautala i luga o lou gutu. Aua e te toe tautala. Fiame, ua kali le Atua i le mea lea. Ioe. Ua kali le Atua. O la ia outou ua mā, ua mā ea la kou fee. Ua le tino le mea na outou mafaufau i ai. Ioe. Faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ua le tino, ua le taunuu le tou faamoemoega sa taumafai i ai. Ioe. Ua mā, ua mā ea la Makaga. Makaga. Ioe. Na fevaevaea'i ai lava le Vaega Faaupufai, leaga o le mataupu lenei na fagau mai ai le mea lea na tupu i le faigamalo a le FAST. Ioe. Tou le talia, a, tusi, Fiame sa e le talia le tusi a le aiga e ona le tagata ua oti. E oo i le Ombudsman, e oo mai le aso, lea ua aumai le taunuuga o le Faamasinoga e ui e le i maea i le atoatoaga, a o le taunuuga o i latou nei na tuuaifuaina. Fea oe le Ombudsman? A, po o le Ombuds? Fea? Le a le mea na le tali mai ai? Ioe. Ia, ua. Le a se taunuuga o le faufauga lea na fai? A, Ombuti, ua, le a le mea ua tupu? A, le former PM, ua, ua nei. Ia. Fea o i ai le Minisita o le Matagaluega o Leoleo? A, ana malosi lona leo i lana Matagaluega, e le tino mai mea ia. Ioe, leaga sa tuufau e le Minisita le Matagaluega. Tuufau. Sa tuufau. A lana faamatalaga, e ia e le aiaina galuega a leoleo. Minisita uma na i ai, e i ai lava lana faatonufolau i galuega a leoleo. O le a le mea lea na tupu nei? Ua tuufau. Ioe. Faapea la e o atu le molimau muamua, le top cop. Na o atu nei la i totonu o le potu faamasino ma le malo tiaa na i ai. A, le a le mea na tupu? Na na pelu mai totonu, faiga loia. Ioe. Aua pei lava o lau tala na fai atu, aua ne i o tatou mafaufau o mea uma e fai e leoleo ua tonu, leai. Leai. Ioe. Leai. Aua ne i o tatou mafaufau faapena. E tonu uma mea e fai e leoleo. Na ou tatalo foi au ia i le mataupu lenei, ia aumai e le Atua i lona taimi sao se taunuuga lelei o le mataupu lenei. Ia, lea ua tuu atu le mataupu i le vaiaso fou, le aso Lua, e toe faaauau ai a pe a maea ona kilia ese moliaga na faavae mai le molimau a le Marie. Ioe, na faavae mai le molimau a Marie. Ioe. O le mea moni, ua manino mai, toe foi lio i totonu o le Matagaluega. O le mea moni, ua manino mai, e toe foi lava lio faataumalama i lana galuega. Ioe. Faufauga. Ola le tele o isi mau faasalaga i mo mea o faamasinoga faalotoifale o le Matagaluega. Demote le rank. Ae sau le Komesina i lona agaga ita, a, faamalolo mai le galuega. Ioe. E lena. Lena. Mataga. O le matuai mataga. E le o se tamai mataga. Ioe. Aliae mai le lomilomi gaulu. Ioe. Aeae mai totonu o le Matagaluega. A, avatu le molimau. Ae oso mai totonu i ina le lomilomi gaulu. Lea, le ave loloa. Ioe. Ka fio lae. Ai a, ea, ua kiga kou maka. Oe lea. Lea sa faia le molimau lea ma faia le mea lea. Ua kiga ou maka i, a, i ave loloa a lou toalua. A, ua e le fia koli avoka oe ia ma ai lau falaoa i le avoka. A, ioe. Aua le kosiga maka. E makaga. Ioe. O le tulaga lena. Ia, tulaga lena. O ke fofolaga nei, lea lau kanga kapega lau tatou faamoemoega nei. O ke fofolaga nei. A, le amataga maiga o le mataupu lenei ia Samuelu i Samoa nei, ma le, ma le sootaga i le tusitala lea. O ke fofola atu aga nei. Leaga o lea ou te vaai atu, e pei e agai malaulau le aivalea. Ia tasi le tagata lea e agai mai ai o Kota. O le a le mea e fai ai, okioki ai pe a oi valea. A o le tautala lea ia Kota, e ke mu ai. O le a lagilagi faalelei lava la oe Kota. Ioe, tausia lou tamaliiaga faatusitala. Tausi. Tausi nei lou tamaliiaga faatusitala. Soia, soia le pei e ke tusitusi, a, e ke kamikami mamao mai, a lea ou te faaata atu. Ioe, lea ou te faaata atu. Ioe, ou te avatua uma i luga ma le tatou Tala o le Tupe, i tupe faaalu, i tupe na totogi ai le, le, i le taimi lea ma le tusitala lea, lea ou te talanoa au ia i le taimi ma le tusitala lea. Ou te avatua uma ngani. Ioe. Ou te avatua uma ngani. Tupe nga, nga ma ma nga ave ia Samuelu ma, ioe. Aua la ne i e manatu e te le o i ai na e te le i milo i le mea lea. Ia la e fia oso la ke koe kū mai o, o lea na e milo i. Na tatou ʻeli kugage uma ai i. Ioe. Na tatou palupalu kugage uma ai i. Aua la ia. Soia. Kuʻu. Lipoki le. Sui mai le gagana o le lipoki. Ioe. Ua goko le vaa na e ke fai lipoki mai ai. Ua goko. Sau e oso mai le vaa lea. Manu ua maua lou avanoa. Ua magoko foi le tausimea na e ke sauni atu i ai e. A, lea na e fiafia i le faaopoopoga o le tausigamea lea e fai. Ua goko foi le tausimea. E le toe omai. Leaga e le o le finagalo lena o le Atua. E le manao le Atua i ni tagata pepelo e omai e vaai le Malo. Tatou faaauau le nei. Faafetai i le kamupani o le Motoga, faafetai i le Precise Samoa, ia, mo le lagolagoina o tatou talanoaga faaauau i lea taimi ma lea taimi. Tatou tulimatai, a, le tatou polokalame a nanei, o le a fofola uma ai le mea lea ou te manao e fofola atu. A, ina ia ka'u atu la, e leai, a, tau taofiofi mai le tautala, ona o lea na e i ai i le mea lea. Ioe, tatou feiloai i le afiafi a nanei, ae mo lenei taimi, faafetai i lau tapuaiga. Ioe, tatou o fiafia laia e fai tatou feau, ua tali le Atua i lona taimi sao. Ua tali le Atua i a tatou talosaga. Ua tali mai le Atua, talofa e. Ua tali le Atua i le faamoemoe Laauli a le Malietoa. Fepuleai faimata, lio faataumalama, lise, Sitamo Samuelu ma si ona toalua ia Sivai. Tatou feiloai ai i le afiafi a nanei, ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Manuia lenei aso.